Ajakirjanduses Sobrades selgub, et Ameerika jalgpalli mängiti vabas Eestis juba tormiliste 90ndate keskel, kui Tallinnas tegutses pioneerina Dragonsi nimeline meeskond. Poolmüütiline tiim osales toona Soome meistrivõistluste püramiidi madalamatel astmetel ja vajus siis ühel hetkel unustusse. Kuniks nullindad tõid ala koos Tallinna tormiga tagasi pilti. Inimesed, kes lihtsalt jälgisid Ameerika jalkat, oli siin siis mingisugune kaudne huvi või olid kunagi käinud ülikoolis või midagi, said kokku ja nad, see spordiala ise on huvitav jälgida. Et siis said kokku ja mõtlesid, hakkame ise ka proovima. USA's vaatab riigi populaarseima spordi kohalikku tšempionaati NFL keskmiselt 17 miljonit ameeriklast mängu kohta. Finaali ehk Super Bowli jällegi üle 100 miljoni silmapaari. NFL-i endiste ja praeguste sangarite või legendaarsete klubidünastiate pärand on aidanud Ameerika jalgpallil kinnitada kanda ka riikides, kus muidu on au sees teised alad. In Turkey, it's also quite popular sport. Maybe not in the sense of football and basketball, because in football and basketball you can make money. In my country, American football is also very popular amongst university students. It has been being played since 90s. I think in university level we have around 40 teams and professional level in Turkey we have around 20 teams. Ameerika jalgpallis on peamiseks eesmärgiks jõuda vastastiimi otsatsooni, mida premeeritakse edu korral 6 punktiga ning mida tuntakse enamikele tuttava touchdownina. Sinna rühitakse pea 110-meetrisel platsil 9 meetri haaval. Ründaval meeskonnal on selleks 4 katset. Kui see luhtub, siis hakkavad nemad kaitsma ja oponendid ründama. I think there is this misconception about this sport. For example, it's a bunch of big dudes going out there and randomly hitting each other. That's totally incorrect. In this game, everything is precisely thought and calculated. Every step you have to make, every direction you have to go, you have to know these things beforehand. Tartusse tekkis Ameerika jalgpalli ametlik harrastajate seltskond 2010. aastal. Toonased Tartu Titansi asutajad treenisid küll ülikooli linnas, kuid võistlesid Tallinnas Stormi ridades. Täna võtab Leedu ja Läti konkurentidega 5-liikmelises Balti liigas madistav amatöörklubi Tartu Titans, aga ise abivägesid pealinnast. Sealse Tallinn Kingsi hingekirjast. Oleme ise õppiv tiim, selles mõttes meil ei ole ühtegi professionaalset treenerit, meil ei ole ühtegi professionaalset mängijat. Mõned endised mängijad on Soome liigas mänginud päris kõrgel tasemel, päris heade treenerite all, nii et neil on mingi käekiri on tuttav ja tänu sellele nad on ka võimelised nagu meie tiimi juhendama sellel tasemel, kus me täna oleme. Aga treenerid kogu aeg õpivad. Meil on nii-öelda vanematest olijatest ja aktiivsematest mängijatest on nagu adminpunt ja ma tahaks öelda, et see on niisugune 7-liikmeline. Et mida me just tegime ja just praegu oleme saamas, on nagu MTÜ tagasi sellele, ehk siis, et see asi läheb nagu ametlikuks, et siiamaani me nagu opereerisime selle pealt, kes tuleb mängima, siis tal on nagu kuutasu ja selle pealt meil nagu eelarve tekkiski, et eks me siis nagu selle miinimumvahenditega tegime nii palju, kui me saime, et põhiraha lähebki siin staadionite rendi peale ja mängude korraldamise peale. Kui tavaliselt sa teed sõpradega mingi pundi ja hakkad, eks ole, mängima korvpalli või jalgpalli või mida iganes, siis see sport tõmbab täiesti erinevaid inimesi. Aga neil on see ühine nimetaja nagu armastus selle jalgpalli, Ameerika jalgpalli vastu. Ja meil on eestlasi, prantslasi, türklasi, ameeriklasi. Tartu Titansi peatreener on ameeriklane Craig Martin Hamer, kes tuli Eestisse 25 aastat tagasi missiooni tööd tegema, kuid esialgu plaanitud aasta asemel jäigi siia paikseks. Taustan, et ma mängisin keskkooli, ja ka võtame, et 7-12 klassis. Tavaliselt, kui sa olen seda mänginud Ameerikas, sa enam ei mängi, nagu see või sa lähed ülikooli, aga ma ei ole nii hea mängima, ma läksin ülikooli mängima ja loomulikult ei läinud professionaalseks. See osari, kus ma olen tulnud, Ohio, Ameerika jalgpall on väga tähtis ja see on osa elu ja vist suur fänn ja siis natukene õppinud coachiks. Käimas oleval Balti liiga põhihooajal, mis on mõneaastase pausi järel taas aktiivne, on Tartu Titans 3 Leedu ja 1 Läti klubi seas seni teeninud 1 võidu ning 1 kaotuse. Lühikeses perspektiivis on Titansi eesmärk tulla Balti meistriks. Pikem plaan on siiski koos Tallinna kaasamõtlejatega lüüa Ameerika jalgpalli juured sügavale Eesti spordimulda. Füüsiliselt on Eesti mehed juba olemas. See mentaliteet on võib-olla, see peaks rohkem sellest nagu ründja ja nagu agressiivsust tuua välja natukene rohkem. Aga ma arvan, nagu suur potentsiaal on Eestis, et me saame rohkem poissid saada Ameerikasse ja loodame, et me saame paremaks teha, et meil on 2-3 meeskond Tartus, Tallinnas ja võib-olla Pärnus ka. Meil on rohkem meeskonnad ja mängijad.